sendiri tahu gak sih? Kamu tuh kayak burung yang sedang berburu cacing, nggak peduli sama makhluk hidup yang lain. Kamu tega. Berisik tau nggak? Kalian nggak bisa bikin kita makanannya kenyang lagi. Gak usah ngoceh. Kamu mikirin apa? Enggak. Yaudah yuk lanjut jalan. Yaudah. Sekarang aku boleh pulang kan? Oh tidak. Kita harus ke istana dulu. Ngapain ke istana lagi? Mengambil sertifikat. Gak seneng. Soalnya dia kalau misalnya main curang mulu. Udah. Rosa, Pania, lo kalau ketemu Ami Akila suruh balik ya, dicariin gitu aminya Umi, ya. Iya, Nya Umi. Nanti ayah sampein. Yaudah, Nya Umi, kita pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya. Aduh, gila. Udah sih, Nya, nggak usah dipikirin. Semoga Pangeran Kelly baik-baik saja ya, Kanda. Iya. Semoga juga kerajaan ini baik-baik saja. Karena perasaan Kanda nggak enak. Kalau nggak enak, mending kasih mecin aja, Raja. Kalian jadi masakan saya yang selalu gak enak itu ya? Tuh kan, so improve sih lo. Jadi kena semprot kan? Udah, Dinda. Jangan sensi kayak gitu ah. Masih banyak hal yang penting daripada kesensian kamu itu. Ini perasaan aku. Nggak enak bagaimana ini? Kenapa? Jerawat Raja. Gawat. Emangnya kenapa sih? Dia penguasa kejahatan. Mana mungkin kita bisa melawan dia? Hai Aden, aku ingin membuat perhitungan kepadamu. Ricky, perhitungan apa lagi sih? Hah? Geometri? Kali-kalian? Kalkulus? Sekolah kali ah. Terus perhitungan apa lagi? Laba usaha? Pembayaran pajak? Atau apa? Ngomong yang jelas dong. Gue ingin membuat perhitungan kekuasaan kepadamu. Heh, bibir cuma hitam. Maksud lo apaan? Mendingan bibir gue hitam tuh daripada laki lu, bibirnya posisinya tuh nggak beraturan. Enak aja. Bagi gue setengah kekuasaan dari negeri ini sekarang juga. Enak aja. Gak bisa. Hai! Halo, mau gue minta secara pelan-pelan apa secara paksa? Hah? Gue nggak akan bagi kekuasaan ini buat lo. Emangnya kue ulang tahun dibagi-bagi? Gila lo. Ya ampun, lo tuh parah banget ya. Lo tuh emang abang gue yang serangga. Serakah? Serakah, ya itu maksudnya. Aku bukannya serakah, tapi aku tahu niat lo untuk nguasain kerajaan ini untuk apa. Haha, lo tuh sok tahu banget. Emang apa? Hah? Apa yang lo tahu tentang gue, hah? Dengan kekuatan jahat lo, lo pengen buat kerajaan ini menjadi jahat juga kan? Oke, lo. Oh my goodness, halo, come on, hey. Mendingan ya, lo tuh make it simple aja tau gak sih? Bagi dua kerajaan lo tuh sama gue, setengah wilayah lo pakai tuh buat kebaikan lo, setengahnya lagi ya wilayahnya buat gue bikin kejahatan. Hei, enak banget cangkem lo. Gue udah bikin kerajaan ini penuh dengan kebaikan dan lo datang-datang mau ngerusak gitu aja, enak aja lo. Oh, baiklah. Kalau emang itu dari tadi gue capek juga basa-basi sama lo ya, oke. Hah, aduh, lu kenapa kena kaki gue sih? Ngerepotin aja lu. Baiklah, kalau memang lo maunya kayak gitu, fine, oke. Lo lihat apa yang akan gue lakukan. Hah? Ha! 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 Raja, apa yang terjadi? Kenapa istana ini porak-poranda? Penguasa kegelapan telah menyerang istana. Patih, cepat cari Pangeran Kelly. Suruh dia untuk mencari permata di tanah terlarang agar dia bisa menguasai kembali istana ini dan mengalahkan Pangeran Kegelapan. Baiklah, Raja. Masuk, masuk, masuk. Pangeran, kan tadi kita udah ke rumah orang miskin. Sekarang kita kemana? Tujuan kita ke sini. Hah? Ini mah ladang. Kita ngapain jalan-jalan ke sini? Ada pelajaran yang bisa kamu ambil. Pangeran Kelly. Ada apa ini gerangan datang kemari? Emangnya sayur persedia di istana udah habis? Sampai-sampai Pangeran Kelly datang ke sini langsung. Tidak, Pak. Kami hanya ingin berkunjung. Oh iya, ini namanya Akila. Dia adalah tamu istana, ingin berkeliling. Wow, kok itu dia kuat yang pegang cangkul? Udah biasa, jadinya ya kuat. Tapi kan dia masih kecil, kasihan. Non, biarpun badannya kecil juga, tapi tenaganya kuat. Kok kamu masih kecil udah kerja di ladang sih? Kalau ayah kagak bantuin bapak kerja di ladang, ayah sama keluarga nggak bisa makan. Emangnya harus banget ya kamu kerja di ladang? Kagak ada pilihan lain. Kalau nggak kayak gini, keluarga ayah bisa kelaparan. Ya ampun, aku makan tinggal suap doang. Aku suka buang-buang makanan lagi. Besok-besok jangan ulangin lagi ya. Yaudah, Pak. Silakan bekerja lagi, Pak. Iya, Pangeran. Janganlah menggarap tanah ini lagi. Carilah tempat lain. Ini tempat tinggalku. Tapi kan kemarin-kemarin juga kita nanam sayur di sini kagak apa-apa. Kemarin, ayah habis liburan dari Eropa. Liburan, bener bisa liburan. Di dalam legenda, apa aja bisa terjadi. Kalau kamu mau meninggalkan tanah ini, kuberikan permata dari mulutku ini. Lumayan nih Pak, bisa buat kita jual. Seneng banget kayaknya. Sedih, Onta. Sedih kenapa sih? Ya sedih lah, Bang. Anak kita kagak pulang-pulang, wajar kalau ayah sedih. Emang abang kagak sedih? Ya abang sedih, tapi kagak nyampe nangis tiap menit tiap detik juga. Itu nyesek banget, Bang. Ayah baru sadar, ayah kangen sama marah-marahnya dia. Anak kita kan ada 3 nih. Berkurang 1 masih ada 2 mah nggak apa-apa. Sembarangan aja. Memang anak kita dikata kue bolu apa? Kalau hilang beli lagi di toko. Ngaco aja lo. Mas, Alisa. Pasti mau nanyain Shakila lagi. Hebat banget nih Mahes, ah. Udah kayak cenayang aja. Ay bukan cenayang, tapi ay emang udah apa. Satu hari bisa 10 kali tuh nanyain Shakila mulu. Mahes, daripada nyak lu tambah stres nih, mending lu cari tuh Shakila sampai ketemu. Mau cari kemana lagi sih, Be? Semua rumah tuh udah ay datengin. Lu cari di semua pohon, takutnya di gondol wewe. Udah abang nggak usah nyari ya tuh Akila. Udah biarin aja abang di rumah aja. Terus lu yang mau nyari? Ya enggak lah. Nih anggap aja Akila itu udah diculik. Abis itu dia itu dijual ke luar negeri. Terus dia kerja di kebun karet. Astagfirullah, Alisa. Jahat banget mulut lo. Dia juga jahat selama ini. Udah Mas, sono lu pergi keluar. Assalamualaikum, Mbak Be. Nyak. Ini salam. Hati-hati ya, Mahes. Bisa. Lihat tuh, ayah sedih banget. Punya anak 2, perempuan kagak ada yang ngakur. Suara siapa tuh? Kayak ada yang nangis. Itu si cacing. Ya ampun cacing, kamu kenapa nangis? Saudaraku mati dimakan burung. Oh, ya udah ikhlasin aja. Kalau umur itu emang udah jadi rahasia Allah. Aku jadi ingat sesuatu. Makanannya kok nggak disisain sih? Kamu ambil semua makanannya. Jangan rakus dong jadi orang. Kamu itu maunya enak sendiri tau gak sih? Kamu tuh kayak burung yang sedang berburu cacing. Nggak peduli sama makhluk hidup yang lain. Kamu tega. Berisik tau gak? Kalian gak bisa bikin kita makanannya kenyal lagi. Gak usah ngoceh. Kamu mikirin apa? Enggak. Yaudah yuk lanjut jalan. Sekarang aku boleh pulang kan? Oh tidak, kita harus ke istana dulu. Ngapain ke istana lagi? Mengambil sertifikat.